Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, i ja pe kita erkebaktin i bas paksa enda. Momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci sioge i bas grup WA PJJ bage pe kategorialta. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerina pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar seh Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, si i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Perpulungen, mari radu ras kita tedis, ras sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 20, ayat 1, ipandu oleh song leaderta. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko, erdahinlah ia alu mehuli guna encariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Erpalasken Kata Dibata si tersurat i bas Epesus 4 ayat 28 enda, sipuji tole Tuhan alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 290 ayat si pemena. Perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia, enda kari siogeken secara responsoria. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage, simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanandu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 255 ayat 1. Gundari seh kita ku bas pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten, ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten, ras kepentaren si iberekenNdu, lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami." Paksa teneng enggo dung, guna kita nggejapken dosanta man Dibata. Mari sipuji Tuhan i bas Kitap Ende-enden, kita kerina tedis. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosanta. Nina i bas kitab Jesaya 1 ayat 18b, "Kita enggo erkubang-kubang bahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta. E maka mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 391 ayat si pemena. Perpulungen banci kundul. Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, sini ibuat i bas Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Ulangen 8 ayat 11 seh ayat 20, katana bagenda. Aru trans pemena, pertenget gelah ula ngelupaken Tuhan. Jaga, maka ula ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ula silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga, maka ula meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaNa kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren i ja melala nipe si erbisa kacip gelang i bas taneh kerah si la lit lau e. IbahanNa lau erburak-burak. Ulihi kami, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu ndube pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ula kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah, maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ula kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ula kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, Kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Kekelengen Tuhan, mari sidengkehken persembahan pujian dari kekelengenta Perpulungen Jabu-jabu Sektor 4. Shalom bagi kita semua. Puji syukur kepada Yesus Kristus, Tuhan kita, karena hanya atas kasih karunia-Nya kita masih dapat menikmati kehidupan sampai saat ini. Melalui lagu Indonesia Bagi Kemuliaan-Mu yang dinyanyikan oleh PJJ Sektor 4, GBKP Runggun Cisalak, Klasis Jakarta Kalimantan ini, kita ingin dikuatkan, kita semakin mampu menghadapi kehidupan ini. Selamat menikmati, Tuhan memberkati. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu Kau telah tebus dosaku. Genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu. Hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu. Indah tercinta negeriku Indonesia. Ku berdoa Indonesia penuh kemuliaan-Mu. Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Ya Allahku, nyatakan kemuliaan-Mu. Ya Allahku, nyatakan curahan kuasa-Mu. Di tanah tercinta, negeriku Indonesia. Ku berdoa. Sebelum kita ngaloken Kata Tuhan si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipenangkih kami pengataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab mehuli kal Kam kempak kami. Ipekena-kenaNdu terus kegeluhen kami, la Kam erbosan-bosan ngendesken keleng ateNdu kempak kami si la beluh enda. Gia sekali kami la beluh muat ukurNdu, o Tuhan. Gia sekali la kami beluh ersumekah jadi kalak si erkiniteken man baNdu. Tapi tetap kepeken icidahkenNdu keleng ateNdu man kami. Wari enda i bas wari Minggu si badia enda nuate kami ersada ka kerinana. I bas gelar Tuhan ate kami ialoken kami kataNdu, si jadi persinget si mbaru man kami guna nggeluhken kegeluhen kami, terkhusus kiniteken kami man baNdu, o Tuhan. Sampati dage kami kerina i bas kami ngalo-ngalo kataNdu. Bereken KesahNdu si Badia ngerana secara leluasa man kami kerina. Maka alu bage sitik saja la gia kataNdu ialoken kami, iantusi kami, tuhu-tuhu maba perubahen si mbaru bas kegeluhen kami. Nandangi kemahenNdu si enggo isikapken Kam pe, si meteruk enda, mari Tuhan si masu-masu ia, si mereken kengasupen man bana, guna ncecarken sura-sura Tuhan man kami kerina. Bagenda me toto kami kerinana, o Tuhan, reh kami man baNdu i bas Kristus Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan oratenta i bas minggu enda, bagi si enggo aturken i belang-belang GBKP enda ibuat i bas 2 Tesalonika 3, 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15, iogeken kami man banta kerina, batang belinna e mekap ola perkisat. Ayat 6, I bas gelar Tuhan Jesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat. Si la kai pe ibahanna sekatan ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Terjeng bagenda pengogen Kata Tuhan man banta kerina. Syalom man banta kerina kekelengen Tuhan. Kam kerina kekelengen kami i Runggun Cisalak enda, bage pe kerina kekelengen kami si bersama-sama i bas paksa si enda menonton, menyaksiken channel YouTube Runggun Cisalak enda. Temata i bas wari enda e maka nggit erdahin alu latih. Perlebe kekelengen Tuhan, nuate kami nceritaken, nuriken sada fakta i bas genduari enda. Masalah bekerja, masalah erdahin, situhuna menjadi pergumulan besar bersama i tengah-tengah negerinta enda, i tengah-tengah Indonesia enda. Dari data si coba ikumpulken kami, maka dari 6.082.000 orang pada tahun 2019, maka menjadi 6,88 juta orang setahun setelahnya si kurang pendahin. Jumlah angkatan kerja pada tahun 2020 juga bertambah menjadi 137,91 juta orang. Sebanyak 131,3 juta orang di antaranya enggo erdahin. Lapangan pekerjaan yang menurun berasal dari sejumlah sektor si selama enda menyediakan lapangan pekerjaan, misalna pertanian, perdagangan, dan industri jasa si debanna benar-benar ngedrop i bas paksa si enda. Data pengangguran enda belum mencangkup pada masa-masa pandemi COVID-19 enda. Sebab kasus terkonfirmasi positif pertama COVID-19 enda mencuat pada 2 Maret 2020. DKI Jakarta baru menerapkan pembatasan sosial berskala besar pada 10 April yang lalu. Kemudian diikuti oleh wilayah-wilayah si debanna. Alu kata si deban atau artina, kekelengen Tuhan, bisa kita tebak bahwa angka si la erdahin semakin meningkat pada masa-masa pandemik enda. Nah, kekelengen Tuhan, data si enda ndai dah masalah orang yang bekerja atau tidak, usia produktif atau tidak. Namun bukan hanya e jadi masalahta i bas wari enda, kekelengen Tuhan, si ihadapi oleh negerinta enda. Tidak hanya masalah pengangguran atau lapangan pekerjaan menjadi masalah besar bersama. Masalah terbesar lainnya adalah masalah etos kerja, semangat kerja, kualitas kerja, produktivitas para pekerja si sangana erdahin genduari enda. Menurut data survei Institute for Management of Development i bas Swiss yang meneliti 60 negara, apai kin enda negara yang paling tinggi atau paling rendah etos kerjana? Ternyata, kekelengen Tuhan, Indonesia menempati peringkat 59 dari 60 negara si iteliti enda ndai. Etos kerja, kualitas kerja para pekerja di Indonesia enda ternyata masih pergumulan bersama sampai hari ini. Nah, maka dari catatan yang kami ambil i bas literatur enda ndai, etos kerja Indonesia lit piga-piga hal si ikatakenna bagenda nina. Si pertama, munafik atau hipokrit. Suka berpura-pura, lain di mulut, lain di hati. Ue pe nina banci lang, lang pe nina banci ka ue. Susah ternyata menebak orang Indonesia. I bas lang nina pe ternyata ada sura-sura oe di situ. I bas ue nina ternyata belum 100% juga oe, bisa juga ada lang di dalamnya. Yang kedua, enggan bertanggung jawab. Nina i bas artikel enda ndai nina, kalak Indonesia suka mencari kambing hitam. Tanggung jawab belum menjadi ciri khas para pekerja Indonesia. Adi la dung tugasna, biasana ia ndarami salah kalak mis, maka ula ia ikataken lepak. Ini ternyata masih menjadi pergumulan bersama Indonesia. Yang ketiga, berjiwa feodal, gemar upacara, suka dihormati daripada menghormati, dan yang lebih mementingkan status daripada prestasi. Nah, makana coba siperdiateken kalender-kalenderta kerinana. Ada begitu banyak hari-hari merah i je, hari enda kalah, hari sioh kalah. Ini penanda sebenarnya kita sangat gemar dengan acara-acara besar, ingin dihormati, bukan ingin menghormati. Yang lain yang paling menakjubkan juga, dalam penelitian enda ndai ikatakenna bagenda, orang Indonesia masih percaya tahayul, gemar hal-hal yang berbau keramat, mistis, dan gaib. Melala denga kalak ndarami dahin atau bertahan dalam ruang kerjana, bas inganna erdahin tek denga dengan jimat, begu ganjang, begu gendek, penglaris, isi babah, isi biber, ras si debanna. Dalam zaman milenial masih demikian. Dan yang selanjutnya adalah berwatak lemah, kurang kuat mempertahankan keyakinan, plin-plan, sendah A banci pagi B, dan gampang terintimidasi, tak kuat bertahan dalam tekanan. Namun ada hal lain yang sebenarnya positif, dan di antara si enda ndai kerinana ternyata hanya satu hal yang positif yang ditemukan dalam artikel enda ndai mengenai para pekerja atau orang-orang Indonesia, artistik nina, dekat dengan alam, dekat dengan seni. Artina, dengan melihat keadaan si enda ndai, ini merupakan kenyataan pahit yang memang tidak bisa kita pungkiri dan memang demikian adanya i tengah-tengah negara tercintata enda. Ntah la akapndu payo, ntah lit akapndu perpayona, tapi inilah yang menjadi hasil penelitian mengenai kita bersama-sama wari enda. Berarti aku pe masuk ku bas bilangen si e, erkiteken aku pe kalak Indonesia, kam pe masuk ku bas. Kekelengen Tuhan, ngerana kerna erdahin, maka situhuna cukup luas tema enda banci siperbincangken. Banci kita mendekatinya dengan berbagai lini. Namun kita akan membatasi diri kita, maka ula terlalu melebar percakapenta. Temanta bas wari enda nggit erdahin alu latih. Kita hanya akan mempercakapkan di sekitar si enda saja. Dengan dasar percakapenta e me kap 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. Maka guna mendalami nats bage pe tema enda, kita akan dituntun alu telu pertanyaan. Si pertama e me kap, apa yang memengaruhi orang mau erdahin alu latih? Kai si erbanca maka nggit kalak erdahin alu erbintuas, nggit erlatih-latih? Si peduaken, mengapa kita harus bekerja keras? Mengapa kita harus erbintuas? Dan yang ketiga adalah apa sebenarnya tujuan kita bekerja keras i bas kacamata kinitekenta selaku kalak Kristen? Kita mulai alu pertanyaan yang pertama. Apa yang memengaruhi orang untuk bekerja keras? Kekelengen Tuhan, dari kerina negara si iteliti i bas survei enda nai, kekelengen Tuhan, ternyata Jepang adalah negara tertinggi nilai etos kerjana. Hanya berkisar 40 tahun sejak kota Hiroshima dan Nagasaki diluluhlantakkan, hancur berkeping-keping oleh sekutu pada tahun 45, sekarang Jepang, kita tahu bersama, berubah 180 derajat menjadi negara adidaya di kawasan Asia, termasuk doni enda. Para pemimpin Jepang waktu itu telah berhasil melakukan perubahan yang begitu hebat, terutama dalam pengembangan sumber daya manusia. Mereka menyadari betul bahwa dengan peningkatan sumber daya manusia, maka dapat segera melakukan restorasi perubahan yang cukup besar setelah masa-masa kemelut erkite-kiteken masa perang i bas paksa si e. Janari sebenarnya titik tolak apa yang sebenarnya membuat orang-orang Jepang begitu cepat bangkit dari keterpurukanna? Apa yang menyebabkan mereka memiliki daya juang dan daya lenting yang begitu hebat jikalau dibandingkan dengan bangsa-bangsa lain? Tak lain dan tak bukan ada pada ajaran. Ajaran yang tertanam dalam hikmat lokal kalak enda ndai benar-benar mendaging, menyatu ras kalak Jepang. Semangat dan pantang menyerah merupakan ciri khas orang Jepang. Hal enda disimbolkan alu erbage-bage hikmat lokal, berbagai-bagai istilah yang kita kenal, misalna samurai, lebih baik mati daripada berkalang malu, nina. Kita masih jauh dari yang filosofi yang demikian. Atau ada istilah yang lain juga yang dikenal dengan makoto, yang artinya bekerja dengan giat, semangat, jujur, serta penuh dengan ketulusan. Ajaran memengaruhi etos kerja. Ajaran memengaruhi kualitas kerja. Ajaran memengaruhi semangat dan produktivitas kerja. Kekelengen Tuhan, sekali lagi, ajaran memengaruhi cara kita erdahin, cara kita bekerja, cara kita mengembangkan diri kita. Dan inilah yang menjadi sorotan dan masalah utama oleh Paulus pada perpulungen Tesalonika pada waktu itu. Adi siperdiateken situhuna berulang-ulang kali Paulus mengatakan kata yang sebenarnya negatif. Perkisat, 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 nina lalap Paulus i bas perikopta ndai. Ikataken Paulus, ula pertemani kalak si perkisat. Ula berteman kalak si la nggit erdahin, si dahinna lalap ngurusi sikerajangen kalak saja ngenca. Engka maka bage nina Paulus, erkite-kiteken sebagian jemaat i bas paksa si lanai erdahin. Enggo kisat erdahin. Kenapa? Ajaran. Teologi yang mereka terima si erbanca lanai erdahin. Mereka berpikir, adi uga pe kentisik nari reh nge kari Dibata e, untuk apa kita bekerja capek-capek? Pelatih-latihken, uga pe mate ka nge kari. Untuk apa bekerja sedemikian kerasnya? Kekelengen Tuhan, teologi, ajaran yang kita terima, yang sudah tertanam di dalam alam bawah sadar kita, akan memengaruhi cara kita ersumekah i tengah-tengah kegeluhenta enda, terkhusus i bas kita erdahin. Ajaran akan memengaruhi bagaimana kita bekerja, produktivitasta i bas kerja. Kekelengen Tuhan, dalam kaitanna antara agama dan etos kerja, ternyata labo kalak Kristen si paling tinggi, si tertekina i babo kendit enda. Labo. Tapi ternyata kekelengen Tuhan ada pada rekan-rekanta yang beragama Hindu dan Buddha. Ini sangat miris sekali. Kita yang bangga selalu mengatakan anak-anak kerajaan Allah, anak-anak beriman, anak-anak Abraham ninta. Tapi ternyata ketika diteliti di lapangan, ketika disurvei, ternyata integritas yang paling bertanggung jawab ada pada rekan-rekanta si berbeda kiniteken ras kita. Konsep atau ajaran karma yang menubuh dalam religi kalak Buddha ras Hindu ternyata sangat-sangat memengaruhi cara bekerja kalak enda. Ndigan pe la ia pang muatca si la jadi sikerajangenna. E maka kalak Bali berani mengklaim, adi lit kalak si kebenen i Bali, dia mengatakan demikian, "Pasti la kalak Bali muatca e," nina. "Pasti la kalak Bali si nangkosa e, pasti kalak luar," nina. Dia berani mengklaim seperti itu. Pertanyaanna, bas paksa si enda kekelengen Tuhan, beranikah kita, dikune lit kebenen i tengah-tengah gerejanta, lit si urak i tengah-tengah gerejanta, ntah dompet, ntah duit, ntah tas, pang nge kita mengklaim, "Enda la anggota runggun enda si muatca enda, tapi kalak si luar," pang nge kita mengklaimsa bage bagi kekelengenta i kuta Bali ndai? Bagaimana dengan kita, kalak Kristen? Seharusna pedah Paulus enda jadi persinget man banta. "Kalak si la erdahin ula man," nina Paulus. "Kalak si perkisat ula man pertemanen." Sebab semangat produktivitas kita banci berkurang erkite-kiteken pergaulenta. I bas kitab Kuan-kuanen katakenna, "Hai pemalas, belajarlah dari semut dan jadilah bijak." Teks-teks yang demikian tampaknya perlu terus kita dengungkan, kita bangkitkan, tanpa harus kita menyandingkannya dengan teks-teks pengampunan dan anugerah, belas kasih dari Allah yang tidak memandang siapa pun kita. Kita enda kuakap enggo, ntah enggo terlalu sering kita mengatakan bahwa agama kita, kinitekenta adalah agama anugerah, sehingga kita tidak terlalu bertanggung jawab terhadap kerina perbuatan-perbuatenta. E maka sendah nangko pagi mereken persembahen, uga pe iampuni Tuhan ka nge. Sendah kisat pagi ialemi Tuhan ka nge, ban pengakun dosa i adep-adepen Tuhan pas wari Minggu e kari. Tidak segampang itu teologi Kristen sebenarnya. Tidak segampang itu, tidak sesimpel itu sebenarnya ajaran kekristenan. Adi lit bage pengakapta, adi lit bage pengakapta, tentu ada salah i bas cara kita erdibata, i bas cara kita erkiniteken man Tuhan, pas kal kita bagi perpulungen Tesalonika enda ndai. Ajaran yang melumpuhkan produktivitas kita. Ajaran yang akhirnya membuat kita tidak berperikemanusiaan. E maka mari kita membuat sebuah autokritik pada diri kita masing-masing. Apa yang membuat kita tidak produktif lagi? Jangan-jangan ada bahasa-bahasa yang sering dulu kita dengar dari nande dan bapata. Atau ada teologia yang kita anut salah pada hari ini. Mari kita bercermin dari surat Paulus man perpulungen Tesalonika. Si peduaken, erdahin palasna e mekap pendilo Tuhan. Ajaran kita, teologia kita tentang erdahin adalah memenuhi panggilan Allah. Ikatakenna ndai bagenda i bas ayat 6, "I bas gelar Tuhan Jesus Kristus," nina Paulus. Artina, dasar kita bekerja adalah panggilan Allah. E maka tidak heran sebenarna kekelengen Tuhan, i bas bahasa Ibrani, adi siperdiateken, erdahin enda seri ras ibadah. Erdahin i bas bahasa Ibrani nina e mekap abodah nina. Adi siterjemahkan dengan kata yang lain sebenarnya ibadah juga. Jadi sebenarnya ibadah itu adalah sama dengan bekerja. Jadi dalam teologi kita, I bas ajaren kekristenan sebenarna erdahin e adalah ibadah. Kita melayani, kita menyembah Allah mewujud dalam produktivitas pendahinta masing-masing. Sikap ras la sikap erdahin itu adalah wujud ibadahta man Tuhan. Bagaimana kita ersumekah dalam ruang kerja kita masing-masing, bagaimana kita bergumul dan berjuang di dalam profesi kita masing-masing adalah ibadah kita, adalah sembahyang kita kepada Allah. Sesimpel itu rumusan ajaran Kristen tentang ibadah. E maka ku kantor kam, ku pajak kam, erbinaga kam, ngerengge kam, erbarung kam, itu adalah ibadah, bagian dari perjuangan kita untuk menyenangkan hati Tuhan bas wari enda. Kekelengen Tuhan, erdahin bukan hanya sebatas memenuhi kebutuhan hidup, namun memenuhi panggilan Tuhan. Adi palasna e mekap pedah Dibata, maka kita juga melihat Allah yang mengawasi, menuntun, dan memberikan ulihna man banta. Kita tanamkan dalam hati kita masing-masing bahwa Allah akan mengingat sekecil apapun itu karya kita, sekecil apapun itu pekerjaan kita. Nah, alu bage kekelengen Tuhan, etos kerja, kerja si mehuli, si ertanggung jawab adalah bagian dari ciri khas kalak si erkiniteken man Tuhan seharusna. Sebab palasna ndai e mekap erdahin adalah memenuhi panggilan Tuhan. Maka setiap kali kita tidak maksimal bekerja, setiap kali kita la ertanggung jawab, sipanken si la jadi sikerajangenta, aturannya kekelengen Tuhan, la mesti jelma si nterem si mandangi kita. Kita seharusna enggo mela leben. Sebab kita ngaku kalak si erkiniteken. Sebab kita kalak si erdahin erkite-kiteken pendilo Tuhan, penuruh Tuhan. Man Tuhan kita mela, man Tuhan kita erkemalun, man Tuhan kita berefleksi dari semua yang kita lakukan. La mesti lit kalak si ncekurakkenca kita, la mesti lit kalak si mandangi kita, la mesti lit kalak si menegur kita, si erbanca kita mela. Tapi firman Tuhan, kata Tuhan, si mengoreksi kita dengan sempurna hari lepas hari, seharusna jadi refleksi si erbanca malu kel ateta setiap kali kita tidak bertanggung jawab, setiap kali kita tidak baik dalam gumul dan juang kita i bas pendahinta sada persada. E maka adi kin bage aturna, adi kin kita melihat bahwa erdahin e adalah panggilan Tuhan, memenuhi pendilo Dibata, aturna labo lit kalak Kristen perkisat. La dahikenna dahinna. Aturna labo lit. Sebab palasna e mekap pendilo Tuhan, memenuhi panggilan Allah. Sebab ia sedang memenuhi panggilan Tuhan. Lanai bo lit aturna kalak Kristen si pang ndayaken binagana rikut ras si macik-macik e binagakenna. Atau juga memainkan timbangan untuk mendapatkan untung yang berlebih. Seharusnya tidak seperti itu. Sebab ia percaya pada pemeliharaan Allah, bahwa rezeki dan segala sesuatunya ada pada tangan Tuhan. Aturna lanai bo lit kalak Kristen pang rubat erkiteken sembako bas pemerintah nari atau bas runggun nari. Sebab dia percaya, adi ialokenna la sikerajangenna, banci kari mesui beltekna. Sebab Dibata me si jadi palasta ersumekah, termasuk pe i bas erdahin enda. Man Dibata nge kita mela, labo man jelma si nterem. Bage si dahupken nakanta e tep-tep wari setiap kali kita man situhuna. Mela kita ngenen piringta e, sebab enggo nokoh ndai kita muatsa nakan e. Sebab ndai enggo sijaruk si la sikerajangenta. Sebab enggo la jore ndai pendalankenta maka sidatken si e. Seharusna la kalak si deban si mandangi kita, tapi kata Tuhan si aloken kita, si akuken kita tep-tep minggu. Aku tek man Dibata ninta, tapi ternyata i bas hal-hal yang sebenarnya kecil kita tidak mampu mempertanggungjawabkan kinitekenta man Tuhan. Dahinta adalah jalan kita memenuhi panggilan Allah. Pekerjaan kita adalah jalan kita memenuhi panggilan Tuhan. Yang terakhir, kekelengen Tuhan. Erdahin berarti mempersaksikan Dibata si isembah kita. Ikataken Paulus ndai i bas ayat 9, ikatakenna bagenda nina, "Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Paulus ingin menunjukkan sebuah teladan bagi perpulungen. Paulus ingin mengatakan bahwa bekerja itu adalah bagian yang menjadi kodrat manusia, labo e hukumen. Erdahin itu, bekerja dengan maksimal itu juga ternyata bagian cara kita menginspirasi dan menjadi teladan bagi orang lain. Kai si susah genduari enda sebenarna adalah mencari teladan. Di semua lini kegeluhenta enda, sulit kita menemukan orang yang bertanggung jawab, setia, jujur, seh ku bas tampuk kegeluhenna. Kalau kita serius, kekelengen Tuhan, melihat ini jadi masalah kita bersama, maka mulailah kita jujur, bertanggung jawab atas setiap tugas sekecil apapun yang dipercayakan man banta. Ula menggampangkan segala sesuatu. Oh, kan ada nanti si anu i je. Ula menggampangkan segala sesuatu. Oh, lit kap mamana. E maka anak enda kari enggo aman masa depanna. Lit mamana eselon 2 atau bekerja di kantor DPRD. Atau erkite-kiteken melala punjut-punjutta rumah, kita merasa yakin sekali akan masa depan anak-anak kita. Generasi kita, anak-anak kita akan menjadi pengikut langkah-langkah kecil kita. Jangan menggampangkan segala sesuatu, kekelengen Tuhan. Dalam buku Margaret Steedly yang pernah meneliti masyarakat Karo pada tahun sekitar 70-an, ia menemukan sebuah fenomena tentang kalak Karo, terkhusus masalah prestise kalak Karo. Yang pertama bagenda, menarik sekali. Pada tahun-tahun tertentu, periode tertentu, i bas kalak Karo katakenna bagenda nina, ada sebuah pekerjaan yang sangat punya nilai prestise mbarenda di antara orang tua kita. Mungkin sekarang tidak seperti itu lagi. Nai sempat pekerjaan tokeh motor adalah pekerjaan atau julukan yang sangat memiliki posisi yang tinggi i kalak Karo. Ise si lit motorna paksa si e menjadi orang yang paling disegani. Enggo banci kataken tuan takurna i bas paksa si e. Motor, ya, bahasa gundarina adalah mobil, ya. Kalau di Jakarta enda, di Medan, motor. Motor adalah penanda kesuksesan i bas paksa si e. Adi lenga lit motorna, bayak pe ia i bas paksa si e belum diakui di mata masyarakat. Yang kedua, pada perkembangan selanjutnya, terkhusus pada masa-masa Orde Baru, yang pengaruhna sampai sekarang adalah pegawai negeri. Di dalam orang Karo, bahkan sampai hari ini, terkhusus di Tanah Karo dan sekitar, dan mungkin tidak ada di antara kita i bas runggun enda, dahin si anggap dahin adalah pegawai negeri. Adi kalak si la pegawai negeri ianggap la erdahin atau pengangguran. Ini lama sekali menjadi fenomena di Tanah Karo, bahkan sampai hari ini. E maka melala kalak Karo si pang nyogok, membayar sampai ratusan juta. Ini mental kita bersama, bahkan sampai wari enda. Nah, kekelengen Tuhan, jika demikian, jika pelabelan yang begini kita teruskan, maka kita gagal memberi teladan bagi generasi kita. Pekerjaan kita, etos kerja kita bukan hanya sebuah prestise, bukan hanya jalan memenuhi kebutuhan kegeluhenta bas wari enda, namun jalan memperlihatkan pemeliharaan Tuhan bagi orang lain. Pekerjaan kita adalah cara kita mempersaksikan ise Dibata si isembah kita e. Bahkan tugas dan tanggung jawab yang sederhana sekalipun mampu kita lahirkan sebuah teladan bagi kalak si deban. Pekerjaan kita, dalam pekerjaan kita, kita sedang mempertaruhkan ise Dibata si isembah kita e. Semangat dan cara kita erbintuas bas dahinta adalah cara kita mempertontonkan Allah yang kita sembah pada semua orang. Berhubungan dengan kalender gerejanta, si bas waktu-waktu yang mendekat kita akan melakukan kerja rani, pengumpulan dana untuk gereja kita, untuk dana program-program kita. Kita percaya, ketika setiap kali kita mengatakan bahwa aku tek man Dibata, maka sebenarnya kita percaya pemeliharaan Allah itu sempurna i bas dahinta. Tak perlu kita takut akan pemeliharaan Allah. Buktina pada masa-masa pandemik enda, enggo berapa bulan kita pe hidup dalam masa-masa pandemik enda, tangan Tuhan tak pernah berhenti menolong, mencukupi, memelihara, melengkapi seluruh keperluan kegeluhenta. E maka i bas pengumpulan dana, i bas kerja rani enda pe kari, mari kita buktikan bahwa tantangan pandemi enda bukan sesuatu yang berarti kalau dibandingkan dengan pemeliharaan Allah yang sempurna i bas kegeluhenta enda. Pekerjaan kita, dahinta, ruang kerjata adalah cara kita mempertontonkan kepada semua orang ise Dibata si isembah kita e. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu arah katandu si enggo melala idengkehken kami bas paksa si enda. Pengarapen kami bagi surat Paulus man perpulungen i Tesalonika, si mendorong, menegaskan bahwa hakikat kami sebagai kalak si erkiniteken man bandu seharusna erdahin, terteki, bertanggung jawab i bas dahin-dahin si apai pe si percayaken man kami. Pekerjaan kami, profesi kami adalah bagian kami mempersaksikan ise kin Dibata si isembah kami e. Enda toto kami, Tuhan, reh kami man bandu i bas Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis, mari siakuken kinitekenta bagi nina kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari erkuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Palasta ngendesken kolekteta, ngendesken persembahen pengataken bujurta i bas paksa si enda ibuat i bas Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Iher kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450 ayat si pemena. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto kerna persembahenta sekaligus pe kerna doa syafaatta. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan, i bas erbage-bage pemerendu si iendeskenndu man kami. La Kam erpandangen nandangi kami kerina anak-anakndu si perdosa enda. Icukupindu kerina keperlun kami, iberekenndu kerina kai si jadi kelengkapen kegeluhen kami. Mejuah-juah kami, sehat-sehat kami i tengah-tengah jabu kami sada persada. Ngataken bujur ka pe kami, o Tuhan, kerna pendahin kami sada persada, si meskipun i tengah-tengah kondisi pandemi corona bagenda, banci denga tercukupi kerina keperlun kegeluhen kami. Kataken kami bujur kerna pemeliharanndu man kami. Ngataken bujur ka pe kami kerna keberadaan kerina anggota keluarga si ngkelengi kami. Nandangi perbulangen, ndehara, anak-anak, orang tua, senina ras turang, bage pe teman meriah, teman sada sektor, teman aron i tengah-tengah runggun enda. Bujur kataken kami kerna kerina ia si ncidahken keleng ate man kami sada persada. Kecibalna tuhu-tuhu jadi sada bagin perpanjangen tan Tuhan guna erbahan kegeluhen kami enda semakin sempurna, erpenandan nandangi Kam Dibata kami. Tanda kami ngejapken kerina kiniulinndu e, o Tuhan. Iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Arah bilangen rupiah si pengarapen kami enda jadi sada bagin persembahen si tuhu-tuhu banci pakeken guna nambahi gegeh i tengah-tengah pelayanen gereja, Tuhan. Ialoken Kam, Tuhan, jadi bo si merim si ngena iakap Kam. Alu pengarapen pe, Tuhan, enda banci tuhu-tuhu pebelangken beritandu si meriah i tengah-tengah GBKP enda. Si tading i bas kami sada persada kami kerinana, Tuhan. Pasu-pasundu, berekenndu hikmat man kami guna ngaturkenca alu mehuli guna keperlun kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, enda me si jadi toto kami, paksa si enda pe inget kami piga-piga dahin program i tengah-tengah gereja, Tuhan. Ertoto kami kerna perpulungen jabu-jabu, PA-PA, bage pe sermon ras si debanna, si tetap iupayaken meskipun harus lewat aplikasi Zoom. Itotoken kami gelah Tuhan si masu-masusa, si nampati kerina serayan Tuhan, anak-anak Tuhan si enggo mendedikasikan dirina guna pekena-kena gereja Tuhan enda. Pasu-pasundu, bereken kengasupen man bana tetap erdahin pada masa-masa yang tidak menyenangkan enda, o Tuhan. Berekenndu keriahen ukur man bana guna tetap banci ngepkep perpulungen enda. Tambah-tambahindu kengasupen man bana sada persada. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami si seh i bas paksa si enda mungkin bergumul erkite-kiteken usiana enggo lanjut, erkite-kiteken lit sakit pinakit i bas daging kulana. Ertoto kami gelah Tuhan si mereken energi si mbaru, mereken kesehaten si mbaru, mereken semangat si mbaru man bana i bas paksa si enda. Amin pe ia harus iarak-arak pertambar. Toto kami kerinana perpulungen Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Kerina kekelengen kami enda gia la kami banci pedempak ayo. Tek kami Tuhan si seri si nemani kami sada persada e ka si ngepkep ia kerinana. Pasu-pasundu ia, o Tuhan, sampatindu ia kerinana. Terkhusus pe Tuhan ertoto kami paksa si enda nandangi Nande Darma Tarigan, si sangana sakit i bas paksa si enda. Itotoken kami gelah Tuhan si pepalemsa, Tuhan si ngangkatken kerina si jadi si mesui i bas paksa si enda i bas daging kulana. Adi lit tambar nakan pangan rikutken inemen si seh man bana, pasu-pasundu Tuhan. Mereken kesehaten si mbaru man bana. Keluarga si ngadep-ngadep ia pe Tuhan si masu-masusa. Bage pe ngataken bujur kami man bandu kerna keleng ate Tuhan man keluarga Mikael Juang Sinaga Sebayang, si ku tengah-tengah jabuna enggo ibereken Tuhan anak i bas piga-piga wari enda ndai. Bujur Tuhan kerna penemani Tuhan, pemeliharan Tuhan nandangi nande ras anak, si enggo banci sehat i bas paksa si enda. Tuhan si masu-masusa, Tuhan si memulihken gegehna maka banci cepat ia beraktivitas. Anak enda pe itotoken kami gelah banci bertumbuh berkembang, jadi anak si erkemalangen man Tuhan, jadi keriahen ukur man seisi jabu. Ertoto kami pe Tuhan nandangi kerina kekelengen kami, si mungkin i bas paksa si enda berduka, erkite-kiteken lit anggota keluarga si enggo leben ngadap ku Tuhan i bas masa-masa enda. Itotoken kami gelah Tuhan si menghibursa, Tuhan si nampati ia i bas melewati masa-masa kegelapenna. Mari Tuhan si jadi gegehna, si jadi semangatna, guna nerusi kegeluhenna gia kerina kekelengen, gia si ikelengina lanai tading i tengah-tengahna. Bapa si ni Surga, i bas paksa si enda pe ertoto kami rencana kebaktin kami si enggo imulai kari i tengah-tengah gereja Tuhan i bas tanggal 9 Agustus enda. Pengarapen kami gia enda masih dalam agenda rencana denga, tapi itotoken kami gelah enda ipasu-pasu Tuhan, perijinen, protokol kesehatan ras si debanna kerinana, mari Tuhan si ngkuhisa, maka enda banci kari jadi terrealisasi erkite-kiteken penaruhken Tuhan. Enda me kerina si jadi kerinduan kami, ketedehen kami kerina anak-anak Tuhan i bas minggu enda. Pasu-pasundu kami, pendahin kami, ku gia-gia perdalan kami i bas gedang-gedang minggu enda Tuhan si naruhkenca, Tuhan si memeliharasa, Tuhan si nemanisa, maka i bas minggu si rehna pe kari banci ka kami kerina berkebaktin gia masih dalam aplikasi YouTube atau si debanna. Enda me toto sembah kami, o Tuhan, kerina enda ibaba kami i bas kiniteken kami man bandu, erkiteken Kristus Yesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, mari radu ras kita kera tedis. Mari sibukui kebaktinta, sisehken perpadanenta man Tuhan. Siogeken kari rikutken tegunta sada persada. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenndu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, ipake kami me gegeh ras kepentaren kami guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami me pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi, mpeteguhi padanta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 370 ayat si pemena. Mari radu ras kita ertoto bagi si iajarken Tuhan Yesus man kerina murid-muridNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si enggo ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kami kerina i bas Runggun Cisalak nari ngataken selamat wari Minggu man banta kerina, terkhusus kerina peserta si erlatih-latih i bas nikapken kebaktin i bas wari sendah. Khotbah, liturgi, song leader, pemusik, bage pe tim multimedia ngataken selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat man banta kerina. Bujur.